Pamene tikupitirizabe kuzepula ayi tabweranso ndi nkhani inatu zakumangidwa kwa chakwera zomwe zija anyamata a MCP itu mpaka natuka ati amakakhala ku nyumba ya chakwerako kaya chifukwa chani kaya atafuna achinga abloke kaya kumakambozota anyamata inu mufuna mudzilimbana ndi polisi komanso nkhani zakezo mukazimvatu ndi nzopanda mchere chifukwa chani maumboniso palibe zoti apolisi afuna amange chakwera koma mundilole ndi fotokoze bwinobwino kunena kuti ndakupatsirani nkhani George Jefferson Kadzipatike wakamba zonena kuti ati wauzidwa ndi akazitape ake ku polisi uko kunena kuti kumeneko akupanga zilinganizo zonena kuti apite akamubathe chakwera nkhani zake kukhala ziti zija zonena kuti adathidwa otsoketsa msozi kuja ndi kuti no kufupi ndi kumanda kamuzi kuja ayi mmeneko ati chani anasokoneza zinthu malamulo chani ndakuti afuna ammange kumakamba zoti apolisi akambapo zoti afuna ammange apolisi sanakambepo chilichonse so zoti nkhanizo ndekuti ndi zomwe ziru izi zoma zakandimverere zomwezizi komano chomwe tabwera nacho pano makosana nchonena kuti chani nkhani ijatu itapheduka kuyamba dzulo kutekuti anyamatatu a MCP kunali kuthamangiratu ku nyumba ya chakweratu mpaka anatagona komweko muganizo kuyamba dzulo mpaka anatunena pano anyamata a MCP ali kuti komweko akuti nkhani zake situlola zonoti chakwera atengedwe ndi alipo yekha chani zambirimbiri ayi mpaka anadzese kabwera akamba zoti inde ndizoona moti adzese kabwerawo ena ndi ena amene analinso ngati nduna zakale zaboma achina kukhombiza amati khombiza chaponda kaya khombize kandodo chiponda amene acha adali kuti adali kumeneko akuti kukapasa support mtsogoleri wakale wa dziko lino ameneyo ndi chakwera kochoti kuti akamamangidwa asakhala ali yekha koma kumulimbitsa mtima kuti bwana iye ife tilipo tikhala ndi kuti tikutane tikuyenda nanu ndati anyamata wakhala ali komweko malingana ndi Jesse Kabwera anyamata akhala ali komweko kwamba ndi kuti poti tikunena tayamba dzulo agona komweko akhala ali komweko lero lonse lita mawa lonse kaya ndenawo manga chakwera lita anyamata akhala ali kuti komweko kaya mumaphika mmemo anyamata kumeneko kisizo zoti zimakhala motani kaya mwina chipani kapena choma kuphikirani zakudya komano it's just zongopeka chidwe kukamba zonena kuti kodi mukuti inuyo achakwerawa pali umboni okwanira kuti akufuna amangidwe Jesse Kabwera ndo umati otsimikiza inde nkhani zonena kuti no achakwerawa ifewo tengo umene tamvawo ndogwirika ndithu choka ku polisi kuchoka kwa anthu amene tinawo ku polisi onena kuti apolisi afuna amanga achakwera pa nkhani zomwe zija zonena kuti ankafuna kukayika nkhata pa manda akamuzu sanatsate malamulo akutero ndi afunawo amange chani kumangokambe kuti zokha tikunenazi zam'maluwaro izi maonotu Jefferson takuapusitsa anthu waro Jefferson ndi amene wapangitsa zonse zino chifukwa chani uthenga wabwera Jefferson akuona kuti no mkatimo muli ena ake amene ndi kuti no apolisi amene apereka uthenga kwa Jefferson kuti kuti ayi achakwera afuna amangidwe ndi basino iyeyo tikuyitenga ayi apolisi mufuna mumange chakwera kodi nkhani zake zomwezi musowa zochita chani apolisiwo sanayankhulepo zina zichonse alayero chintemba chamayankhulira polisi sanayankhulepo zichonse chete sizonena kuti no mene takambira mudza nkhani izizi ndi zam'maluwa basi akandimverere pajatu mazuwa zam'maluwa izizizi zomangophika timapropaganda somwe njira ina yake nditi mpaka nenatu ndi mphepo imeneyi ndiye umakunthatu sindidziwa kumene muliko magaya amene mukutimvera kapena kutionera koma kuno kuyamba ukuntha mphepo kulilongwe umakuntha ndithu pa umatuka pira opanda juzi chakumadzulo kwa umava ndithu ndi kuti amene umphepo basi ukunthidwa ndi mphepo nkhani zake atampatsa moto chakwera chani anyamata apirani muzikatipula inu pa ground ko anzana apantha doti mmachani mmadimba mukumaumba njwera anzanu ena akumapekera matope kukumba ma foundation ndisina tapirani mukagwire ntchito inu osati zimezi sizikuthandizani zimezi makosana moganiza bwanji kodi pamene popo zokupatsani zake nditi ma 5 peni tomwe lijaro 5 peni mupanga nayo chani mukuononga tsiku lonse dzulo usiku wonse lero lonse lapita mawa somwe mupanga chani anyamata nkhani zopanda maumboni tizi Jefferson Kadzipatike sanabwere ndi umboni una uliwonse wonena kuti ayi kapena achakwera afuna umangidwa ndi achakwera akafuna umangidwa kuyamba dzulo mpaka na leroli apolisi osatulutsa china chake timakhala kumamva asanamange munthu olasana mmange munthu timamva zonoti apolisi atulutsa walanti
akati zimakalata zonena kuti iwo akatenga ku koti akhala kummanga wakuti ndipo nkhani zake zoti simva bwinobwino sitimakhala kunena zimenezo. Apolisi sanatusa zina zilizonse mukupanga chani kodi? Mantha okhaokha funsobe lomangoona kuti muopa chani, kumangidwa komuopa chani. Mukamva achakwerawa kunena kuti ayi achakwerawo afuna amangidwe mlandu chani mlandu wake tautchulani sakutchula. Ndi chabwinono iwo ngati azora alibe mlandu ndi azioperanji fande nkuchitatu mantha ari kumeneko azioperanji olo achakwerawo sanakakhala pansi kunoti anyamata ayi akunoti andimanga. Ino sadandaula inuyo mupaize bwererani muzipita ku nyumba ine ndi bwinobwino sindinamangidwe ndipo panopa ngati ndimangidwe inu mumva. Inuyo mubwerere ku nyumba mukapitirize kugwira zintchito zanu. Simungatumiza anyamatawo kuti mwina mwake apita azikagwira ntchito koko. Basi ndi kuti mwe kumasekerera zoti anyamata azingulira nyumba yanuyo agona pamenepo zani. Why can't you release the boys? Release the boys apita akagwire ntchito anyamata anzawo atepula. Pamene mfanzi kuzepula kunjako iwo ali bize mukasunga kumeneko. Muapatsa izi ndi zolimbikitsa lesi zija zimene zizi. Mantha amene muli nawo ife tizingodabwa faka ndi sikoyamba nkhani zakubedwa wa agalu ku State House zija mukakumbukira bwinobwino. Apolisi amene amafuna akaseche ndi kuti ku nyumba yachakwera kunavutanso ndi kuti anyamataso a MCP anthu anapita kumeneko iyayi sitifuna mtsogoleri wathu apangidwe chani sizicheka zimenezo tangogwirani payambika nkhondo chani zambirimbiri zomwe zimayankhulidwa zokhazokhazo. Kodi inde mmakabloka chani? Mukuona kuti niyo mungakabloka apolisi kunoti asamange munthuyo. Ngati pali mlandu basi uyo amangidwa akamangidwa apite uko akayankha nkhani zake ndi zotani. Komanso ndifunsobe lokhalokhalo muopa chani? Ngati mulibe mulandu inu muopa chani? Fande kuti simmaene atomoziopa muopa chani? Simunapanga zina zilizonse simukenera muope. After all apolisi osusana rutseso zoti zikalata zodakhala kumangani. Magaina ako MCP, can you wake up it? Ndale zitu izi zikumazitenga pa mgongo kwambiri mupezeka zona kuti nthawi yogwira ntchito ndekuti inu muli bizo panga zimenezo. Kena kono zikhangaliro ya ku South Africa jaro atibera ntchito akulemerawo bwerawo nawo akulemera ife ndete kusauka chani ife loti sisemotere ndi mulungu satikondera chani ene muli busy ndi zinthu zopanda ntchito fa zinthu ndi zinthu zopanda ntchito izizi amwene very useless things tinangati zinama nthawi inoye fanzi anthu akhagwira ntchito tsiku lonse tikulira pano pa anthu atopa ina tikunena pano kumenya bechani overtime kuntchito magazi gwira ntchito inu muli busy eno kukateteza chakwera kangati kuti mwina mwakeso mungabloka apolisi. Chakwera sakumangidwa pakanayi pano inu tachoka nkono kumene kumuzipita m'manyumba mwanuko. Nanunso muli mafamily ndipo muli ndi ana anu muzipita ko mukasamale mabanja anuko. Osati zimenezo sizikuthandiza zimenezo. Pena pakeso mumayitanso zinthu zolegwesa soletsi basi akuti